Sangrong salo Korbuk hangkorni Korbuk block o kaibrwi sanmungno twiwi tini deputation yapharlaikha. O sanmungni bisingo tongo puila hwnkhe ADC village election dati dati no ma khainai tei village election wngya sak 43 Korbukni MLA no block chairman ma swnamnai. Tei Korbuk Degree College no Korbuk o no ma toninai, Jotonbari ma rohoya. Tei paithak sanmung wngkha Roman script bai Kokborok dati dati no Tripura o ma chaloknai hwnwi o kaibrwi sanmungno sanlaikha tini Korbuk block ni additional BDO Rontosh Kumar Deb ni thani. Swkang puila Korbuk Tipra Motha bodolrok lama himbotok himlaikha o deputation yapharna swkang. Aro thang manjakha 43 Korbukni ex MLA Bhubmohan Tripura tei 43 Korbukni Tipra Motha Korbuk Block Joining President Ambo Uchin Janamani Tripura tei Gumoti District ni General Secretary Amrit Ranjan Chakma tei YTF Korbuk Block President Nanduram Tripura tei TWF Central Committee ni Secretary Energy Devi Tripura no khobwi tei Tipra Motha ni dal bidal adongrok. Omoni bagwino chwng tini sojjo khaimaya chini bubagrani sengkrakrok, sengkrakjwkrok, chwng tini block deputation rogani nangkha, illegal bhabe je block BAC chairman chongmani no chwng konodin manwi namaya. Chwng sagani thangkha hwnkhe ang sara Tripura ni kok saliya, chini Korbukni kokno no sagano.